Mir hunn hei e puer konzeptuell Problemer. Wann ee wëll Mathésproff ginn, da studéiert ee Mathematik. An normalerweis studéiert ee Mathematik esou, datt ee vill méi weess wéi déi Schüler, déi een herno soll enseignéieren. Hei no deem neie System ass dat esou, datt een, jee nodeem wat ee studéiert a wéi een opbaut, datt een eventuell zwee Joer méi Mathematik geléiert huet wéi e Schüler op Première. An da kann een awer Mathésproff ginn. Dat schéngt eis mat deem heie System, näischt géint Bologna, näischt géint Flexibilitéit, mee wann ee sech zu engem bestëmmte Beruff decidéiert, da muss een awer och wëssen, wat domadder verbonnen ass. An domadder ass verbonnen d'Acquisitioun vun engem héije Grad u Wëssen, fir wierklech souverän déi Matière ze beherrschen a se dann och kënnen ze enseignéieren. Mir däerfen net vergiessen, datt niewent alle pedagogesche Fäegkeeten an Talenter awer d'Fachwëssen säin eegene Rôle a seng eege Wichtegkeet huet. Doduerch, dat mer elo hei eng grouss Flexibilitéit erlaben, ass de Risiko däitlech ginn, dat déi zukünfteg Enseignanten manner Connaissancen am Fach hunn, wéi dat bis elo de Fall ass. D'Konsequenz dovunner, well mer jo och wëssen, wéi déi Mechanismen do sinn, ass eng reell Gefor fir den Niveau am Examen concours an enger zweeter Phas. Et gëtt keng Garantie derfir, dat mer den Niveau vun der Qualitéit vum Enseignement oder den Niveau vum Examen concours kënnen do loosse wou en haut ass, wa mer ufänken déi Grondausbildung vun den Enseignanten esou wäit opzemaachen, wéi dat elo geplangt ass. Dat heescht, et gëtt, wéi d'Chambre des Fonctionnaires et gesot huet, et gëtt au contraire, wa mer dat hei maachen, ëmmer méi wichteg fir ze iwwerpréiwen, ob déi Leit, déi sech wëllen dem Enseignement dann widmen am Rescht vun hirem beruffleche Liewen, iwwer genuch Connaissancen hunn, Fachconnaissancen, fir dat kënnen ze maachen. Mir stellen, maachen eis och Suergen iwwert de Sproocheniveau, woubäi ech muss soen, mir hu keng 3 Landessproochen. Mir benotzen administrativ 3 Sproochen hei am Land, mee esouwäit mir wëssen, beschwätze mir am ganze Land Lëtzebuergesch. Mir hunn eng Landessprooch hei am Land. A mir hunn hei am Gesetz een ee Passage stoen, deen eis och derzou féiert, eis Froen ze stellen, dat ass, La vérification des connaissances linguistiques tient compte des rôles respectifs joués par les trois langues dans l'enseignement. Och dat schéngt eis ganz, ganz vag ze sinn, wat da lo schlussendlech den Niveau ass, dee gefrot gëtt, notamment am Lëtzebuergeschen. A mir hätten do gär kloer Kritären am Gesetz gehat, wéi héich den Niveau muss sinn. Bei der Direktioun vun engem Gebai ass natierlech déi Kritik och virbruecht ginn, datt et net ka sinn, datt, oder net soll sinn, datt d'Kaderen, déi enseignéieren am Gebai aus dem Kader A1 no deem neier, no der neier Nomenclature an der Fonction publique sinn, den Direkter awer theoretesch kéint aus dem A2 sinn. Och dat liicht eis an, notamment well et jo och méiglech ass, vum A2 an den A1 eriwwerzegoen. A schlussendlech wëll ech nach eng Fro stellen, Ass et wierklech esou, Dat wor mer net kloer, wou ech dat gelies hunn, mee et ass awer derwäert et ze froen, datt am Institut national des langues fir de Lëtzebuergeschprofesser déi Exigenz verschwënnt, être en possession d'un bachelor en langues ou lettres, d'un ou lettres et d'un master en langues et littérature luxembourgeoises. Ass dat esou? A wa jo, firwat ass dat esou? Dat wär och eng Fro, déi mer eis wéilte stellen. Op jidde Fall, déi Kriticken an déi Suergen, déi mer hunn bei deem Usaz, deen eis haut hei presentéiert ginn, féiert eis derzou, dëst Gesetz net matzedroen.